Ko tumbiniɗen ɗo hannde ko ministre de l'environnement on woni hewtude ka meɗen gaɗen. Haray ko ɗum tumbiniri jamaa on ɗo. Wano yi'irɗon non ni, o yii jamaa on. Jamaa on ari, o bimbini le buy no arde kadi. Haray tigi tigi on hiɗen welti. Hiɗen welti, hiɗen welti yo moodi. Hiɗen wi'i vive le CNRD, vive le général Mamadi Doumbouya. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ɗen tumbondiri hannde ka men Dongol centre ɗo, habbagol ɗo lamɓe men tedduɓe iwooɓe ɗo haa Conakry. Ko woni ko ɗum, ko président Mamadi Doumbouya ko woni ko immini ɗo ministre men on de l'environnement on. O woni ko on arde ka men Dongol Tuuma ɗo. Haray ko ɗum woni ko fotindini ɗo jamaa on ɗo fof, haray hannde ley miro iway ka woni ara tawa en ɗo e nder Fuuta on fof ko Dongol Tuuma ɗo ɓe choisisi argol tumbondiren, yewtiden programmeji ko woni feƴƴude e leydi ndi. Musiɓɓe julɓe seeniiɓe ɗoo, fii jaɓɓanagol en ɓee hoɓɓe men toowa darndeeɓe, toowa darjaaɓe. Haray ko adii kon men weltanike on, on fop, duhiiɗo e suddiiɗo, paykun e mawɗo, ɓay on sembinii fii ɗun ɗoo. Madame la ministre de l'Environnement et du Développement durable, Monsieur le préfet de Pita, Monsieur le chef de cabinet du ministère de l'Environnement et du Développement durable, Mesdames et Messieurs les membres de la délégation en vos rangs, grades, tout protocole observé. C'est pour nous l'insigne honneur, l'agréable plaisir et le grand enthousiasme en ce jour solennel de recevoir cette forte et noble délégation gouvernementale dans notre sous-préfecture. Nous vous disons la bienvenue et un agréable séjour de travail. Nous vous disons humblement en langue du terroir, ko saɗi mon, ko tooli mon Dongol Tuuma ɗoo. La commune rurale de Dongol Touma, qui a l'insigne honneur de vous recevoir ce jour, samedi 10 mai 2025, est l'une des 11 collectivités locales de la préfecture de Pita. Elle est située à 65 kilomètres du chef-lieu de la préfecture. Elle est limitée à l'est par la sous-préfecture de Timbitouni, à l'ouest par la sous-préfecture de Leimiro et la préfecture de Télimélé, au nord par la sous-préfecture de Ninguélandé, au sud par les sous-préfectures de Massi et Sangaréa. La sous-préfecture de Dongol Touma compte 11 districts: Dongol Centre, Bambaya, Bulléré, Dukki, Dukuku, Guémé, Kaƴel, Kalilamban, Ndalawo, Pellal et Tayré. La population totale, d'après la direction préfectorale du plan et du développement économique de Pita 2025, se chiffre à 32 322 habitants, dont 18 719 femmes. Sa densité est de 97 habitants au kilomètre carré. Elle compte 43 écoles élémentaires, dont 40 fonctionnelles, avec un effectif de 3468 élèves, dont 1834 filles, 52 enseignants titulaires, dont huit enseignantes, et deux collèges avec un effectif de 443 élèves, dont 270 filles, 15 enseignants titulaires. Dongol Touma, comme son nom l'indique, est un massif montagneux dont l'altitude culmine à 1100 mètres. Les sites touristiques sont Dukki, Dinkondan Pellal, Donso Tulal Dambouléré, Olivier de Sanderval, Dongol Centre. Chers invités, cet événement qui nous réunit ici révèle d'une importance capitale dans le cadre de recensement général de la population et de l'habitat, RGPH 4, et le programme national de recensement à vocation d'état civil, PNRAVEC. Le recensement général de la population et de l'habitat constitue une étape primordiale pour la planification stratégique du développement. La collecte exhaustive des données démographiques et socio-économiques permettra d'établir un diagnostic précis des besoins de la population et d'orienter l'allocation des ressources publiques de manière efficiente et équitable, en adéquation avec les spécificités territoriales. Il est impératif que l'ensemble des citoyens de Dongol Touma participent activement et avec exactitude à cette entreprise civique. Les citoyens de Dongol Touma, conscients de nombreux acquis du CNRD, en sa tête le général d'armée Mamadi Doumbouya, chef de l'État, chef suprême des armées, depuis le 5 septembre 2021, à savoir la réalisation des infrastructures routières, la construction et équipement des hôpitaux régionaux, la réalisation du chemin de fer entre Forécariah Beyla, le recrutement de 20 000 fonctionnaires, la gratuité de la carte d'identité biométrique, la rédaction de la nouvelle constitution. Pour ne citer que cela, mesdames et messieurs, nous sollicitons auprès du gouvernement, un, le prolongement de la période du recensement du PNRAVEC. Deux, plaidoyer pour la prise en charge de 26 enseignants contractuels, dont quatre enseignantes au niveau de l'élémentaire et deux contractuels au collège. Trois, l'achèvement de la construction du centre de santé amélioré qui est en souffrance. Quatre, le bitumage de la route nationale numéro 22 Pita-Télimélé via Dongol Touma. L'électrification rurale de Dongol Touma. La construction et équipement d'un foyer de jeunes moderne. La construction et équipement d'un complexe sportif à Dongol Boal. La construction et équipement d'une résidence pour le sous-préfet et le maire. La construction et équipement d'un lycée. La construction et équipement d'un poste de gendarmerie et de la police. La construction et équipement d'une cité des fonctionnaires. La création des forêts communautaires. Merci. Honorables hôtes, je ne saurais terminer cette allocution sans rendre un vibrant hommage au président de la République, le général d'armée Mamadi Doumbouya, chef de l'État, chef suprême des armées, pour les jalons déjà posés qui nous donnent un grand espoir. Vive la République, vive la Guinée unie et prospère. Je vous remercie. Mi salminii on mawɓe, rewɓe e sukaaɓe Dongol Touma. On jaaraama. Mi yettii on ko tumbodirɗon kon ɗoo, sabbiɗon men. Fewndo gouvernement on no jokki golle mawlanaaɗe, ɗum ko programme recensement on à vocation d'état civil. Donc, le général Mamadi Doumbouya, lanɗo men on, immini Premier ministre on, monsieur Amadou Oury Bah, yo immi membre de gouvernement on fow, fii yo men yaw dans toutes les préfectures, e men yewta jamaa on ko honɗum woni o programme recensement, ko honɗum woni nafa o programme recensement, e ko hombo doit participude o programme. Donc, ɗum ko jamaa on fow, tous les hommes et tous les femmes, e paykoy koy à partir de 10 ans, duuɓi 10, no doit recensaade. Ko honɗum recensetee? E président délégation spéciale on hollitii ɗoo fii projet ji buy fii Dongol Touma ɗoo. E projet ji ɗi sous-préfecture on no besoin ni e mum. Ɗum ko lekkol ji, addugol jannayɓe, les maîtres, les enseignants, terminer le centre de santé. Fii yo gouvernement on waawu planifiude, hi golla fii ɗii projet ji fow, gouvernement on no doit anndude d'abord Quelle est la population à Dongol Touma? Ko yimɓe jelo woni Dongol Touma? C'est combien d'élèves woni Dongol Touma? Combien de jeunes filles sont à l'école à Dongol Touma? Combien de jeunes filles doivent aller? Et c'est comme ça que planification on watte, projet ji ɗin décidete. Donc, recensement on, c'est d'abord pour vous, c'est d'abord pour les jeunes filles, pour qu'elles puissent continuer leur scolarité. Donc ça, c'est très important. Et ensuite, ko honno recensement on waɗirte? E ɗon besoin e kaydiiji. Ɗum ko extrait de naissance on. Extrait de naissance on ko ka commune ƴettete. E yoɓetaake. Goɗɗo inni on no ɗon doit yoɓude fii mum, yoɓetaake. E ɗum on kadi, jugement supplétif on auprès du juge, donc c'est au niveau du tribunal. Ɗum ɗon kadi naa ko yoɓetee. Carte d'identité nationale on, Général Mamadi Doumbouya décidi okkugol ɗum population on fewndo ɗo. Naa ko yoɓetee. Préparer un charge pour la bénédiction. Ɗum ɗon fof wallitoto en no heɓiren kaydiiji wonɗi fiable. Ɗum ko, qu'est-ce que ça veut dire? C'est que chaque personne no mari numéro d'identification unique, no mari kaydiiji, hara ko kanko tun jeyi ɗi. Kaydiiji ɗin wataaka falsifiyeede, wataaka bonniteede. Non, c'est très important. Recensement on kadi wallitoto en, wallitoto gouvernement on pour établir le fichier électoral. Un fichier électoral qui est crédible. C'est sur cette base que waawetee voteede. Constitution o winndaama, date on fixaama pour le 21 septembre fii référendum on. Donc kala duwaaɗo votude no doit recensaade fewndo ɗo. Programme recensement on fuɗɗike depuis le 15 avril. Ɗo o yahay jusqu'au 30 mai, ko 3 semaines lutti. Men nani kadi ko maaka kon ɗo, yo programme on, yo période on ɗumanne duñe seeɗa. On a pris bonne note et on verra comment ça c'est possible. Donc, mi yamiri on vraiment yo yalte recenso ɗo. So ko ɗum moƴƴanta sous-préfecture mon on pour avoir tous les projets de développement économique et social. Merci beaucoup. On jaaraama. Ko Ceerno Maajo Ba, Dongol Centre, président de la jeunesse. Donc, haray meɗen ari ɗo fii sannugol werna monsieur le ministre de l'environnement à Dongol Touma. Donc, haray ko ɗum woni ko hewtini men ɗo, haray miɗo wondi ɗo monsieur le délégué de la jeunesse de Dongol Touma, monsieur Amadou Bari. Donc, haray ko ɗum woni ko hewtini men ɗo, o yii jamaa on nootike ɗo moƴƴa, haray ɗen tori Allah, Allah e ɗum ɗo feƴƴir no labira. Allah en heɓu e image mo tawata ko on ɗon faalaɗen e nder Dongol Touma. Ɓay hiɗen anndira teddungal enen Dongol Touma, hiɗen anndira teddingol koɗo, hiɗen anndira e jaɓɓagol koɗo. Donc, haray ko ɗum ɗo woni ko hewtini men ɗo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Haray hannde eɗen anndi ko un grand jour quand même Dongol Touma, parce que hiɗen accueillude ɗo Madame la ministre de l'Environnement. Ɗen anndi ko huunde wayrunde ni quand même Dongol Touma ɗo. Haray non ko en wakkilo enen yimɓe Dongol Touma ɓen, tambitoɗen o programme ɗo, haa hollen o ministre ɗo, membre jo ka gouvernement, wondema enen Dongol Touma hiɗen hittini fii laamu ngun, hiɗen yiɗi ɓe, hiɗen faalaa ɓe, ko en tambitotooɗo ɓe fii programme ji Lagine ɗin fow hino marsira. Haray hiɗen anndi tambitagol men ɓe ɗo ko huunde ko wonnanta en e nafa, ko huunde ko wonnanta en e faayida. Ko waɗi non, sen tambitike ɓe ɗo, ɓe heɓi ko ɓe faalaa kon, enen kadi hawnaaki heɓen ko faalaɗen kon. Ko honɗun woni ɗin piiji ɗi faalaɗen? Hannde sen ndaari enen Dongol Touma, e Fuuta ka men ɗo fow, tentini Dongol Touma ɗo, vraiment ko nokkuure wuurotoonde e mun. Kono haray no woodi piiji mankuɗi. Ko honɗun woni ɗin piiji? En alaa laawol, en alaa courant. Haray sen heɓi laawol hannde ka men route nationale numéro 22 on, si Allah walli en oɗo heɓi goudron, ka men jalbay. Si Allah walli en en heɓi courant, ka men jalbay. Haray ko watti ɗon kadi enen Dongol Touma, hiɗen nanti innde Kadna ɗo. Kono mo iwi ka yaasi, nani innde men ka yaasi, innde men nden ko dow woni. Kono si on tigi ari ka men, taway vraiment innde men nden ka yaasi yaadaa e ko woni kon ka terrain ka men. Ko honɗun woni ɗun? En maraa infrastructure hay gooto fayda kelɗuɗo. Sa ndaari hannde maison de jeunesse on, Dongol Touma, foyer de jeune on, ko foyer de jeune mo anndanɗaa hoore maa neeɓii ko waɗaa, o gaynii aybude, o gaynii yirbude, on no duwaa watteede fii yo sukaaɓe Dongol Touma ɓen heɓu ka fotta, fotta yewta fii Dongol Touma no yaara yeeso. Lan toro jamaa, yo jamaa on tambito laamu ngun, fii no laamu ngun tambitora en. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.